Aphrangsi kachinghon ka channel nangkelang level solangdo rat do-an aphan sitame neli Rangsina Bey ahin pen nanglitum aphan ning aklong pen kardom nangpajirlo. Lasi arnivang nanglitum aphan isi ilitum akhei aphan isi klardak abirta lapen kenangsot abirta nanglitum aphan nangkevanpiver ason thakthaksi pini lethot sitame nanglitum aphan isi ilitum akhei aphan akenangsot dhorom pen chenglok, political ahin pen chenglok, bepar bepar ahin pen chenglok, ason ason kethe kere aphai, kethe kere kalakha, ason thakthak abirta nanglitum aphan nangkevanpiver ason thakthaksi pini sitame nelitum Duarbagori Press Club abitung pen non kedamtang July 27 arni Lokhimon hok aron pen Lokhimon aron asatlang along Lokhimon Songho Riso Ejang atum pen labangso asatlang kebipon along ilitum angjir, ilitum amuso alanglisi labangso asatlang along chepalongponlo. Lasi alangli pen non nelitum Duarbagori Press Club abitung pen alangli along nanghumri-iklo. Lasi alangli pen nelitum ethe theni kachingki kachethanponji aphansi non nelitum apor enponthulo. Lasi kadokave sitame nanglangdunverji aphansi chiningponthuli thalo. Kardom. Kardom. Kadokave aphan sitame nelitum pini Duarbagori Press Club abitung pen nelitum nanghumri-iklo. Lasi neli abangke Duarbagori Press Club along secretary neli Rangsina Bey lo, lapen lapu abangke Duarbagori Press Club along sai hem achunbang alangli abangke Edwardson Kro lo. Lasi pini abangke nelitum banghini si Duarbagori Press Club abitung hoi pen nelitum banghini vanglo. Lasi pi apotsi pini nelitum dak nanghumri nangkok ma pulotangte kedamtang July chiklo 27 arni Lokhimon hok aron pen isi asatlang kepathikpon dolo. Lasi halaso asatlang along Lokhimon adhorom along adovan loksi longri loksi longri phli do, first, second, third, fourth an do. Lasi labangso adim along asatlang along Riso Ejang atum chepatedun loksi bang 421 armu hadak asatlang ketok chepatedun do. Laso along pen ilitum angjir lo, alangli Hansepi, non ma ke neli amen chinine lang. Lasi alangli Hansepi, lasi labangso asatlang along alangsi kechengsi anong-e chepalongponlo. Laso ajoksi nelitum Duarbagori Press Club ahin pen sitame isi ning karong lapen ning kangsam ajat le nelitum pidun pajirdun mo avedet sitame nelitum Karbi mapla mate man kethenei mapla pensi alangliphan nelitum non archuponpo. Lasi nangtum kami kan ta ini nangliphan. Aphrangsi Arnam Lokhimon amen taramsi Duarbagori Press Club abitung aphan sitame kachoro lapen kardom pajir-iklo, kardom. Nelimen lake Sami Runmika Hansepi, neli phli dovan longri pen, neli dovan amen lake Mahamaya Lokhimon adovan, neli Dokmoka pen. Neli non kacharli bom angdeng labangke BA LLB fifth semester si neli charliponbom. Labangke neli ning arong-ikpik anlo, neli sitame expect pe athema ke labangke fourth ashram pangrumpet pensi laso asatlang abangke bipon, lasi bang 400 sose amonit atum tokponlo, lasi mane neli methang mata neli expect pe neli longponji puke, sitame Arnam Lokhimon ahirjume, paipo ahirjume pen, lapen nelitum adovan arat ahirjume pen neli sitame laso penang asengkan Lokhimon aron asatlang chepate along kechengsi anong-e longponlo, neli ning arong-ikpik anlo. Labangke choro-ikpik anlo. Ilitum Lokhimon adhorom ariso ejang atum aphan laso asatlang kebipon labangke choro-ikpik anlo. Athema laso asatlang kebipon pen ilitum mane nelitum Lokhimon adhorom atum ariso ejang atum sitame charlipon longlo laso asatlang kebipon pen. Ansose methang dhorom alam akam sitame charli-ipon longlo, lasi ning arongpik anlo. Neli kechengsi aning laso Lokhimon aron asatlang kebicheng aningkan abang neli tokdun, lapen neli laso aningkan sitame neli kechengsi anong-e si chepalongponlo. Labangke lalo ajahak abangke neli methang mata charliponlo, athema nelitum Lokhimon adhorom atum magazine sitame do, ladak pen sitame isi hini neli charliponlo, mane neli free mane kecharlidet kali, emethang lo kecharlidet kali, emethang dhorom alam akam sitame chechini nang pu mathapon pen neli free time do ahut abangke neli Lokhimon adhorom a-magazine sitame neli charliponpon, lapente non son mei meeting kedo ahut pusitame dhorom asongjapi songjapo atum sitame nangkethanpon do, laso ahut sitame neli diary abang che-maintain dun-o, neli Mane halatum kethan along sitame neli note dunpo, lahai pensi neli charlipon pen, lapen magazine along pen sitame neli isi hini charlipon pen, lapen kethe keding atum aphan sitame isi hini charjupon pensi neli laso asatlang pidun pen chepa-undunlo. Neli hem family members labang ke neli pai do, lapen neli bong, lapen neli netum banghini do, lapen neli phu, lapen neli punu do. Neli non amat ke charli-ikbom, Nagaon, neli non amat ke Nagaon Law College alongsi neli charli-ikbom, BA LLB fifth semester angdengsi non neli charlipon-ikbom. O lalo neli ansi bor-ipon thu-ikpo, kethekdun thuji aphan. Neli bidi pithek-oji pu abang ke thekthe sitame isi hini bor-iponpo. Lalo, athema Kurusar Lokhon Ingti Hensek sitame nelitum Lokhimon ado ariso ejang atum aphan sitame nangthanlo, law kecharli sitame kenangsot, law charli ta thekvek nangji, athema ilitum Karbi akhei atum ke law kecharli along nonsi kepaprangdun loklang, ilitum paphi-ik-olang, lasi law kecharli anat sitame ansosi ili paprangdun ahelang, kaprek kaprek a-course, kaprek kaprek a-line ili chinidun ahelang, charlipon ahelang. Lalo neli kemang labang ke, mane neli non abang ke law course si charli-ikbom apot neli kemang abang ke lalo. Mane laso a-degree jutdetlo pulote mane judiciary exam aphansi mane prepare ponji pusi neli mathaponlo.